Komið sæl og verið velkomin með okkur í Suðurnesja Magasín. Þátturinn að þessu sinni tilengaður Ásbrú í Reykjanesbæ. Á Ásbrú var áður herstöð á Keflavíkurflugvelli, en núna það samfélag frumkvöðla, fræða og atvinnulífs. Við ætlum að kynnast því örlítið betur. Það má segja að Þróunarfélag Keflavíkurflugvallar sé eins konar bæjarstjórn á Ásbrú og Kjartan Þór Eiríksson sé bæjarstjórinn. Við tókum hús á Kjartani og hann sagði okkur frá því hvernig herstöð hefur verið breytt til borgaralegra nota. Við förum aðeins nokkur ár aftur í tíman. Árið 2006 fer hér varnarlið með manni og mús og tilverður í framhaldinu Kateg og Þróunarfélag Keflavíkurflugvallar. Kjartan, hvað geturðu sagt okkur frá starfseminni? Já, auðvitað var þetta svolítið skrítinn tími og ég held að maður hefur fundið fyrir því að það oft erfitt fyrir fólk að ímynda sér kannski hvað gerðist hérna. Það voða auðvelt að sjá það fyrir sér að hér var varnarlið sem pakkaði saman og fór og þá lítur þetta mjög auðveldlega út og síðan átt að nýta svæðið upp á nýtt. En ef við setjum þetta kannski í það að fólk setur þetta í samhengi við það samfélag sem það býr í sjálft, að þá ef að einn dag allir íbúar, all starfsemi myndi pakka saman og fara og það þyrfti að byrja alveg frá grunni að koma nýjum fyrirtækjum og nýrri starfsemi aftur inn á svæðið, þá lítur þetta strax svolítið öðruvísi út. En þetta var nákvæmlega það sem gerðist á þessum tíma, að hér var varnarlið með sína starfsemi, ákveður að fara, svæðið tómt og þá þarf að byrja í raun og veru að finna nýja nýtingargrundvöll fyrir þessar eignir sem hér eru. Og þá var þetta félag stofnað og reyndar lítið skilgreint hvað ætti að gera hér á svæðinu og þetta var bara eiginlega þannig að ég kom hér inn bara fljótlega eftir að kanninn var farin. Í raun var bara poki af lyklum, gjörðu svo vel og gerið eitthvað við þetta. Það var nokkurn veginn mandatið. Þannig að við byrjum alveg frá grunni að móta stefnu það sem á að gera og reynum þar að horfa í styrkleika svæðisins, að horfa á hvað Reykjanesið í heild sinni og Ísland jafnvel á ákveðnu leyti hefur upp á að bjóða og hvernig við getum þá byggt út frá því. Við reyndum að horfa ekkert svo mikið á það hvernig herstöðar annars staðar í heiminum hefur þróast, heldur miklu frekar svæði með sambærilega möguleika á þetta, hvernig þau svæði hefðu þróast og hvaða möguleika verið til uppbyggingar. Þannig að við höfum veitt miklu púðri í að greina, við höfum mikið að greiningum sem liggja til grundvallar okkar vinnu, bæði styrkleikana og möguleikana og við höfum líka eitt miklu púðri í að skoða önnur svæði, sambærileg með ákveðna eiginleika, hvernig þau hafa þróast, hvað ber að varast og hvað þarf að leggja áherslu á til að vel til takist. Hvernig samfélag varð svo til? Í raun og veru mjög sérstakt samfélag sem hér hefur þróast og við svona fljótlega lentum við ákveðnum erfiðleikum varðandi markaðssetningu að svæði hafði svona ákveðna neikvæða ímynd á sér. Það var alltaf að tala það sem fyrir varnarstöð, fyrir herstöð eitthvað í þeim dúr sem átti miklu frekar við fortíðina. Það sem við förum í að við finnum nýtt heiti á svæðið sem Ásbrú og undirskriftin á því í raun og veru lýsir því samfélagi sem við erum að reyna að byggja upp, sem samfélag frumkvöðla, fræða og atvinnulífs. Þar sem við erum með mjög markvissum hætti að blanda þessum þáttum saman í eitt heildarkonsept. Og þar erum við að horfa til þess að draga inn fólk, menntað fólk til að búa hér á svæðinu sem getur þá nýtt sér þann infrastruktúr sem hér Við erum að vinna í því að draga inn ný fyrirtæki, horfa á þau atvinnutækifæri sem eru til staðar og fjölmargt fleira í þeim dúr. Og hér komin skóli, frumkvöðla, setur, menning og íþróttir. Já, það rétt. Við líka eitt sem við horfum til að það mjög erfitt að fá fyrirtæki sem eru búin að koma sinni starfsemi fyrir einhver staðar til að flytja sig. Það miklu næra að horfa til þess ef að þau fyrirtæki eru mögulega að þróa nýja starfsemi eða ný fyrirtæki verða til, þá miklu auðveldara að láta þau horfa kannski á ákveðin stað til að byggja upp sína starfsemi. Og það var í raun og veru það sem við gerðum, að við byggðum upp mjög öflugan infrastruktúr til að þjónusta nýjar hugmyndir, þjónusta ný fyrirtæki sem verða hér til. Hér fórum við að stað með eitt af fyrstu verkefnunum sem var farið að stað með var stofnun Keilis sem í raun og veru myndar allan grundvöll undir konseptið okkar. Og það hefur löngu verið talað þá í Íslandi samspil menntunar og atvinnuuppbyggingar sem kannski þegar maður horfir yfir þau svið ekkert endilega svo öflugt í praxís en það var nákvæmlega það sem við vildum gera og öll markmið Keilis til að mynda menntatengda uppbyggingu á sviði samgangna eða flugs til að mynda, á sviði orku, á sviði heilsu eru nákvæmlega sömu megin stoðir og við erum að horfa á varðandi atvinnuuppbyggingu. Þannig að fyrirtæki sem við fyrst og fremst erum að horfa til eru á þessum sviðum. Þannig að þau fyrirtæki sem koma hér inn, þau geta fengið hæft fólk hér á svæðinu
Síðan í framhaldi ef að þarf að þjálfa frekara starfsfólk eða vinna með þekkingu, stunda rannsóknir eða fleiri þeim dúr, þá líka grundvöllur fyrir þessi fyrirtæki að gera það hér innan Keilis eða í frumkvöðlasetrinu eða á öðrum stöðum sem við bjóðum upp. Keilir, miðstöð vísinda, fræða og atvinnulífs, 6 ára þessar mundir en skólinn var stofnaður árið 2007. Hérna var áður framhaldsskólinn hjá varnarliðsmönnum, en núna engin annar en Hjálmar Árnason við stjórnvölinn en hann fyrrverandi þingmaður og skólameistari Fjölbrautaskóla Suðurnesja. Við ætlum aðeins að kynna starfseminni nánar. Keilir hefur vaxið hratt og í dag koma 200 manns með mismiklum hætti að störfum hans. Þá hafa 1400 manns útskrifast frá skólanum, frá stofnun. Við erum með 660 skráða nemendur á okkar 4 námsbrautum. Við erum með einar 7-8 námsbrautir í smíðum, nýjar, og að minnsta kosti 2, ef ekki 3 þeirra munu byrja í haust. Þá er ég að tala svona leiðsögn í ævintýraferðum, náttúrunni sem að virðist vera mikill áhugi fyrir, flugvirkjun og fatatækninám sem að mikil eftirspurn fyrir. Þetta er náttúrulega bara í samræmi við það sem að Keili var ætlað að gera í byrjun, þegar að kaninn fór hérðan og þessi mikli kampus stóð hér tómur, þá kom þessi spurning hvað á að gera, og hér er verið að byggja upp nýsköpunarþorp og fyrir nýsköpun menntun grunnurinn og Keilir á að vera sá grunnur og það er það sem við erum að reyna að gera. Og með því er í rauninni verið að gefa fólki tækifæri til þess, nýtt tækifæri í lífinu, og það eru margir að nýta sér það eru vel og annað 1000 manns sem að hafa útskrifast hérðan og hafa nýtt þetta tækifæri og blómstrað. Þar er stærst háskólabrúin. Þar höfum við dottið niður á eitthvað módel sem að virðist henta fólki sem að koma aftur í nám. Við lítum á þetta sem þjónustu. Við kennum þetta öðruvísi, þetta eru öðruvísi kennsluaðferðir, við erum persónulegri og fólki virðist líka það mjög vel. Og þá fer þroskinn og reynslan að njóta sín. Og yfirleitt er fólki sem byrjar á háskólabrúnni svona feimið og ekki mjög upplitsstjarft þegar það byrjar, en flestir að rífa kjaft undir vorið og þá vitum við að við erum á góðri leið. Hvað er þetta fólk mikið mennta þegar það kemur í háskólabrúna? Þau þurfa að vera búin með svona helminginn til stúdentsprófs. Þau eru öll tekin í persónuleg viðtöl til að meta það hvort við treystum þeim til þess að klára framhaldsskólan á 1 ári. Þeir sem ekki uppfylla þetta geta farið í svokallaðar menntastóðir sem urðu til í samstarfi okkar við miðstöð símenntunar og símenntunarstöðvarnar á landinu. Þar er fólk þá í 1 önn og getur síðan komið inn á háskólabrú. Nú þeir sem að hafa lokið við háskólabrúna hjá okkur, sem eru í kringum 1000 manns, eru langsamlega flestir komnir í háskóla og þeir sem að fyrstir fóru hér í gegn hjá okkur eru nú búnir með sitt háskólanám og bara blómstra og við fylgjumst vel með þeim, við tekkum á því hvað fólk er að gera og þeim virðist bara vegna vel og sem segir okkur að það er aðferðir sem við notum hérna allt öðruvísi en í hefðbundnum skóla að þær virðast vera að virka. Hér á Ásbrúarsvæðinu gríðarlegt magn fasteigna af ýmsum toga og eins og gefur að skilja talsverð umsýsla með þessar eignir hjá Katigó. Sala og leiga á þessum eignum hefur skilað ríkissjóði nokkrum milljörðum í kassan. Það hefur farið svona mikið háskóla orði í rauninni af svæðinu, þetta hefur tekist ákaflega vel, en það er margt annars sem þau eru að tala frumkvöðlasetur og ýmis önnur starfsemi. En hvaðan fær þróunarfélagi tekjur og hvernig gengur reksturinn? Já, í grunninn þetta, hlutverki okkar er mjög fjölþætt og í raun og veru erum við að byggja upp alveg nýtt samfélag á þessum stað. En ef þú tekur í raun og veru alla þá þætti út úr þá eftir stendur að þetta er í raun og veru eitt stórt fasteignaþróunarverkefni. Og leiðina kannski sem við nýttum til að fá mynda nýtingargrundvöld gagnvart þessum eignum var að byggja upp þessa samfélagsþætti og þennan infrastruktúr sem ég nefndi. Þannig að í raun og veru tekjurnar sem við erum að hafa eru fyrst og fremst af sölu og leigu eigna, það er sölu bygginga og leigu þeirra og síðan af leigu á landi.
Þannig að við hingað til erum búin að fá í kassan tæpa 4 milljarða sem að við höfum skilað inn til ríkissjóðs og höfum fengið tilbaka svo á fjárlögum hluta af þessum peningum. Það er ennþá þannig að við erum í plús gagnvart ríkinu, þrátt fyrir mjög erfiða tíma. Að það má segja að við höfum fengið eitt svona, ef við getum sagt innan gæsalappa, normalt ár í okkar rekstri. Að öðru leyti höfum við verið starfandi bara á þessum krepputímum sem hafa verið undanfarið. Þannig að það hefur ekki verið blómlegur fasteignamarkaður. Við höfum engu að síður náð að nýta þær eignir sem við höfum verið með og það kannski liggur svona helst á því að við höfum hortið þess að breyta okkar áherslum að því leita í stað þess að vera að selja eignir sem að kannski lítill markaður fyrir, þá höfum við unnið með aðilum í því að þróa þeirra starfsemi og byggja upp, farið í ákveðna endurbætur á eignum, leigt þeim eignirnar með það þá fyrir augum að geta selt þar svo þegar betur árar, þá annarkvort þessum aðilum eða einhverjum öðrum, en allt leiði þetta til þess að verðmæti eigna á svæðinu í tengslu við aukna starfsemi er að aukast. Þannig að tekjurnar okkar í grunninn af sölu fasteigna. Við höfum skilað þeim hins vegar inn til ríkisins og fengið tilbaka. Það hefur ekki farið króna að skattfé í verkefni, það voru lagðar 20 milljónir í byrjun sem hlutafé inn í þróunarfélagið, en að öðru leyti hefur ríkið ekki þurft að setja skattfé inn í verkefni. Eitt gott dæmi vel heppnaða umbreytingu fasteigna hér á Ásbrú er húsnæði Bryn Ballett Akademíunnar. Hér á tímum varnarliðsins var þetta skotfærageymsla herlögreglunnar. Núna hér fyrir innan er kenndur ballett og við ætlum að kíkja inn. Hér eru við staddir í Bryn Ballett. Þetta er nú eitt af svona skemmtilegu dæmunum hérna á Ásbrú. Já, það er alveg rétt og það er einmitt mjög mörg verkefni sem að hafa líka bara mjög mikla samfélagslega og menningarlega þýðingu fyrir það sem er að gerast hérna og þetta er alveg skýrt dæmi það að hér er ballettskóli með 200 nemendur í húsi sem var áður aðsetur herlögreglunnar hér á svæðinu. Hér voru bara í sumum hlutum þessa hús voru geymt skotfæri, byssukúlur og rifflar. Og ég held að sé nú varla hægt að fara meira öfgana á milli í endurnýtingu á húsnæði heldur en að fara úr skotfærageymslu í ballett og í raun og veru er það líka það sem við höfum verið að gera. Við rekum mjög markvissa stefnu endurnýtingu á byggingarefni. Við reynum að nýta mannvirkin eins mikið og hægt er og hefur verið skrifuð mastersritgerð einmitt þetta ferli sem við höfum haft. Og í raun og veru tölum við verkefni okkar sem stærsta endurvinnsluverkefni Íslandssögunnar. Við erum að endurvinna gamla herstöð. Ef við þurfum að breyta einhverju húsnæði og það fellur til hurð eða eitthvað slíkt sem þarf ekki að nota á þeim stað, þá er hún tekin og geymd og nýtt í öðrum verkefnum. Og með þessu höfum við náð að skila líka mjög hagkvæmri aðstöðu til sprotafyrirtækja eins og þessa ballettskóla hér. Og í þessu húsi er bæði rekinn ballettskóli og svo er fyrirtæki sem heitir Alkemistinn sem er með framleiðslu á snyrtivörum, með lífræna vottun og fleiri þeimdur einmitt hér í sama húsinu. Íþróttahúsið hér á Ásbrú er sögulegt. Hér er vagga körfuboltans á Íslandi. Íþróttahúsið fór í gegnum miklar endurbætur á síðasta ári því að sporthúsið kom sér hér fyrir með 3. stærstu líkamsræktarstöð á Íslandi. Jæja, hvernig gekk að hefja starfsemi hér á Ásbrú? Það má eiginlega segja það hefur gengið alveg ótrúlega vel, bara eiginlega framar öllum vonum. Ég og kona mín, Evelyn Dómasdóttir, höfum gengið svona með þetta, barn í maganum á annað ár, svona hugmyndir að þetta svona starfsemi þyrfti á svæði fyrir okkur og svona má segja að síðasta vor hafi boltinn farið að rúlla og fengum í liðs með okkur menn hér á Suðurnesjum til þess að aðstoða okkur að koma verkinu á stað sem síðan leiddi til þess að við fórum í samningaviðræður við sporthúsið í Kópavogi hjá þeim bræðurum Inga og Þresti sem að eiga og reka þessa stöð með okkur hér með þessum. Og hvernig hefur svo gengið? Bara, ég held að ég segja það, hefur gengið fram á vonum. Við fengum alveg fljúgandi start þegar við opnuðum hér í september og hefur gengið bara fram á vonum í allan vetur.
Viltu meina að þú hafi í rauninni fengið fleiri Suðurnesjamenn til þess að koma og æfa heldur en voru áður? Já, ég held að meira að segja það. Stækka markaðinn? Já, ég held að markaðinn hafi stækkað töluvert. Við erum að sjá mikið af nýju fólki í heilsuræktinni. Við erum að fá fólk aftur á stað sem hefur verið legið í svona smá dvala í einhvern tíma. Þannig að við erum vör við það að fólk að koma aftur og gríðarlega mikið af nýju fólki líka. Og staðsetningin hérna upp á Ásbrú á gamla flugvellinum ekkert neitt stoppað í þessu? Nei, alls ekki. Við horfum til þess að við séum svona miðsvæðis fyrir öll Suðurnesin. Það eru góðar samgönguleiðir hérna uppbyttir til okkar. Bæði tengt niður til Reykjanesbæjar og eins þá upp á braut og út í jaðarbyggðirnar. Þannig að við lítum svo að við séum bara vel staðsett upp á Suðurnesin í heild sinni að horfa á. Á Ásbrú búa í dag 2000 íbúar. Ásbrú líka stóru vinnustaður á Suðurnesjum. Þar starfa 600 manns og fyrirtæki með aðsetur á svæðinu eru yfir 100 talsins. Og það sem kannski mikilvægara í þessu að þær stoðir sem við höfum byggt upp í tengslu við Keili, í tengslu við frumkvöðlasetur, í tengslu við mjög flotta rannsóknasetur og mjög sterk fyrirtæki sem eru komið hér inn, að þá komin grunnur á áframhaldandi uppbyggingu. Þannig að það er alveg ljóst að sú uppbygging mun halda áfram og mun skila því að hinga streyma inn fyrirtæki og verða til ný störf, en svo verður bara komið ljós hversu mikið. Það er alltaf svolítið sérstakt ef þú segir 600 störf. Það er farið að, það slagar hátt í þann fjölda sem starfaði, þeir Íslendingar sem störfuðu hjá varnarliðinu síðust árin. Það er bara þannig og það er alveg ljóst að við finnum það núna til að mynda mörg verkefni sem hafa verið í bið undanfarið að þau eru núna aftur að komast að stað. Og það lítur bara mjög vel út. Við finnum það að við erum að hitta töluvert af aðilum erlendis frá sem að skoða þau verkefni sem við höfum bæði verið að móta og ný og þær hugmyndir sem við höfum lagt fram. Þannig að ég er alveg sannfærður það að sú uppbygging á þetta að halda áfram. En það er rétt, þetta er gríðarlega mikið á þessum erfiðu árum sem við höfum gengið í gegnum. Dæni, hvað getur sagt okkur Hekluna? Heklan atvinnuþróunarfélag Suðurnesja, til að nýstofna félag og við rekum hér frumkvöðlasetri eldri en við erum líka með ýmsa ráðgjöf og styðjum við atvinnulífið bara eins og að leggja sig á Suðurnesjum, eða reynum það. Hvað eru margir aðilar hérna á svæðinu? Hér í Eldey eru hátt í 30 sprotafyrirtæki, samtals 40 starfsmenn í húsinu í það heila og hér unnið allan sólarhringinn. Og hér mjög fjölbreytt verkefni og við reynum bara að styðja við það. Hér veitum við ráðgjöf og handleiðslu og stuðning og þau nýta sér það óspart. Getur þú nefnt okkur nokkur dæmi starfsemi? Já, það svona skemmtileg viðbót sem Geosílika, nýtt fyrirtæki sem verkefni Burkna og Fítu sem eru nýútskrifuð tæknifræðinámi í Keili. Og það svolítið gaman að hafa þessa tengingu við Keili sem hérna rétt hjá okkur. Og þessi nemar þá koma hingað inn með sínlokaverkefni, halda áfram að þróa þau að vinna og þeirra verkefni snýr að því að nota kísilinn sem við hendum í dag út í sjó og bara mjög spennandi að fylgjast með hvernig þeim farnast. Síðan gríðarlega fjölbreytt starfsemi. Getur þú nefnt okkur talið upp örfá dæmi fyrirtæki sem eru hérna? Hvers starfsemi þau eru með? Já, þetta mjög fjölbreytt, það rétt. Þetta allt frá því að vera hönnuðir sem nú svona lungin af þeim sem eru hérna í húsinu í dag. Og þau vinna mikið saman og þetta hefur skapað mörg tækifæri fyrir þau að vera hérna saman á einum stað. En síðan erum við líka með svolítið af tæknifræðinemum og svona tækniverkefnum. Líka forritara og hugbúnaðarþróunarverkefni sem eru spennandi og það líka svolítið mikið af verkefnum í heilsugeiranum. Þannig að fjölbreytnin að aukast myndi ég segja og það stöðugur straumur fyrirtæki að koma hingað inn og mikill áhugi og hann ekkert að hætta. Þannig að það mikið að gerast á Suðurnesjum og mikil gerjun. Helga, hvað getur þú sagt okkur Heklugosið 2013? Heklugosið 2013 verður bara stórfenglegt. Þetta rosa stórt verkefni, rosalega stórs hóp af fólki sem hefur að gera með hönnun og allt sem að því snýr hérna á Suðurnesjunum og það sem sagt lögð áherslu á í tískusýningunni eru hönnuðirnir sem að koma hérðan
í samvinnu við Duty Free Fashion sem er náttúrulega stærsti gluggi landsins að íslenskri hönnun og í öllri kynningu hvað það varðar. Og við erum þá með sem sagt, tískusýningu sem má segja næstu því á heimsmælikvarða. Við erum með húsnæði sem er Atlantic Studios, kvikmyndaver. Við erum með allar hárgreiðslustofur, snyrtistofur, tískusýningadömur. Þetta allt saman meira minna af svæðinu, þannig að þetta að gera gott fyrir alla sem koma að þessu. Þannig að það eru margir sem að sameinast þetta verkefni? Já, allir sem eru í þessum bransa koma að þessu á einhvern hátt. Síðan erum við með handverkssýningu líka inn í Eldey sem að sló alveg í gegn í fyrra, bæði tískusýningin og handverkssýningin. Í fyrra þurftum við bara að vísa fólki frá. Það komu rétt rúmlega 600 manns til okkar og það var bara hreinlega ekki pláss fyrir alla sem vildi vera. Þannig að okkur hlakkar rosalega mikið til að gera þetta aftur núna og það verður stærra og flottara og spennandi. Við erum svolítið að reyna að kynna fyrir fólki allt þetta líf og alla þessu orku sem er inn á svæðinu og þetta svona okkar tækifæri til þess. Forsetinn og forsetafrúin eru heiðursgestir og eins og ég segi, öll fyrirtækin stórfyrirtækin á svæðinu koma að þessu á einhvern hátt. Þannig að þetta er svona mjög stórt samstarfsverkefni. Andrews leikhúsið hér á bakvið mig hefur gert mikið fyrir menninguna og mannlífið hér á Suðurnesjum á undanförnum árum. Þetta var áður bíóhús Kanans. Í Andrews hafa verið haldnar ráðstefnur og fundir og þar fer jafnan fram útskrift Keilis. Þá hefur tónlistarlífið fengið að blómstra í húsinu. Söngskemmtanir hafa verið settar upp og nú síðast var það hljómsveitin Valdimar sem kom fram á tónleikum með lúðrasveit tónlistarskóla Reykjanesbæjar. Við endum þáttinn með smá tóndæmum úr Andrews leikhúsinu. Þú sýndir fljótt hvað þú ert klár og hversu hátt þú gætir náð. Þín framtíð virtist vera björt, flugið var hátt, brotlendir hratt og ört. Þú færðist burt frá öllum þeim sem gæfu færðu í þinn heim. En þá var stefnan orðin vís, fáfræð og reyn urðu þín heilla dís. Segðu mér hvað gerðist það, brautinni þú beygðir að. Segðu mér hvernig fórstu að enda á þessum stað. Þú lifir lengi á fornri frægð og þekkir marg í þínum bæ. En þegar fræðin fölnuð situr þú enginn mann eftir þér. Þín framtíð fortíð orðin þín nútíð færist burt frá þér. Velgengni þín vék fyrir sorg, lofsöngbarnir breytast í vein og góð. Segðu mér